Bêste minsken, tige fan herten wolkom yn dizze Fryske Fesper. Foargonger is hjoed dominee Wietske Tinga fan Grins. De muzyk wurdt fersoarge op it oargel troch Peter van der Zwaag en sjongendewei troch sjonggroep Kwint. Myn namme is Jant van der Weg. Wy sille no harkje nei oargelspyljen. Us helper is de Heare. O God, sjoch nei ús om. Lit ús, Hear, jo leafde sjen. O Hear, hear ús gebed. wolle no it psalmgebed sjonge en lêze. Dat is 104 A. It is de bedoeling dat de gemeente it refrein hieltyd sjongt neidat ik it kûplet lêzen haw. Loovje no de Hear, Hear myn God, hoe ûntsachlik binne Jo, mei glâns en gloarje omklaaid. Jo drage in mantel fan ljocht. Jo ha de ierde op pylders grûne, ûnwrikber, fêst foar altyd. Bedieken him mei in wale, de oerfloed, it wetter stie boppe de bergen. Net te tellen binne jo wurken, o Hear, Jo makken alles mei wysheid. Fan jo rykdom ferfolle is de ierde, mei ivich duorje de rom fan de Hear. Pinkster, 50 dagen nei Peaske. Mar yn ús bibellêzing jûn liket it wol as falle Peaske en Pinkster op ien dei. Dat kin dus al. Ommers, as wy dy útdrukking brûke, dan bedoele wy eins dat it krekt net barre sil. Peaske en Pinkster op ien dei. It is ek wol wat folle om te befetsjen. En it is goed dat de tsjerke dat barren út elkoar helle hat. En sa kinne wy geandewei 50 dagen der wat mear yn thús reitsje. Foar dy learlingen fan Jezus wie dat neffens Johannes de evangelist net it gefal. Noch hielendal betize troch it barren op Goedfreed en Peaskemoarn wurdt de ûntheistering noch grutter as Jezus ynienens yn har fermidden stiet. Mei frede en in opdracht. Je kinne net feilich mei elkoar opsuten sitten bliuwe yn dy tichte opkeamer. Je moatte derop út en set it wurk fan Jezus fuort. Gjin 50 dagen om oan dy opdracht te wennen, nee, fuortendaliks derop út. En faaks ha dy learlingen wol tocht, oerdeale, dat ken ik hielendal net. Mar dan blaast Jezus harren de Hillige Geast oan. Gjin fjoer lykas yn dat oare Pinksterferhaal, mar asem, wyn, symboal fan Gods oanwêzigens. En mei help fan de Hillige Geast kin in minske alles oan. En de opdracht liicht der net om. Je krije it mandaat om sûnden te ferjaan as net. En net allinne dy learlingen doe krigen dy opdracht. Ek wy ha dat mandaat krigen. Sûnden ferjaan en dat freget myldens en leafde. Ja, eins betsjut it dat wy wurde moatte as God en Jezus sels. En dat moat wy leare langer as 50 dagen. Faaks wol ús hiele libben lang en hielendal slagje sil it wol nea. Mar wy moatte al besykje om der sa ticht mooglik by te kommen. En lokkich fiere wy hjoed it Pinksterfeest. Dat wol sizze dat ek oer ús dy Hillige Geast blaasd wurdt. Dat God by ús is en by ús bliuwt. En hy fjoeret ús oan om der mei myldens en leafde op út te gean. Dreech? Wis. Mar mei Gods help en mei syn Geast kinne wy it folbringe. Peaske en Pinkster op ien dei, it kin al. En dan lês ik no it Bibelgedeelte út it Evangeelje fan Johannes. Doe't it no jûn wurden wie, dy earste deis fan 'e wike, en de learlingen de doarren op slot hiene omdat se bang wiene fan 'e Joaden, kaam Jezus. Hy stie ynienen yn it fermidden en sei tsjin harren, Frede jimme. En doe't er dat sein hie, liet er harren de hannen en de side sjen. De learlingen wiene wakker bliid doe't se de Hear seagen. Doe sei Jezus nochris tsjin harren, Frede jimme. Lykas myn Heit my útstjoerd hat, stjoer ik jimme ek út. Doe't er dat sein hie, blaasde er op har en sei tsjin harren, Untfang de Hillige Geast. Wa't jimme de sûnden ferjouwe, dy bin se ferjûn. Wa't jimme se hâlde litte, dy hâlde se ek. Pinkstermoarn fan Margriet Poortstra. Soms fiele we ús iensum, mankelyk, mei stomme slein, hast yn ússels beferzen en net by steat wat foar de oar te wêzen. Hoe sil 't sa komme mei it keninkryk? Wy langje nei it wyngerûs, nei treast en frede yn it hert, nei fjoer dat yn beweging set, nei geast dy't troch ús hinne brûst. De taal dy't Jezus spruts, ha wy ferstien. Hy hat de rûgens fan ús hert beslipe. Hy liet ús troch te dwaan it wurd begripe. Wy fielden ús yn Him ferbûn as ien. Neidreamend fan it earste blide ljocht mei it byld fan it iepen grêf noch yn 'e holle, soenen wy syn stim sa graach noch hearre wolle. We misse de besieling dy't er brocht. It âlde folk kriich fjoer en wurden mei foar ûnderweis, as ljocht oer bange paden, as krêft en lykwicht dwers troch see en skaden. Wat rekket ús? Wa wiist ús no de wei? Kom, do fan frede, draach ús op dyn wyn. Hoe kin in minske wjuklam oait wer fleane? Lit dyn beweging troch ús hinne streame en nim ús mei it wiere libben yn. Wy langje nei it wyngerûs, nei treast en frede yn it hert, nei fjoer dat yn beweging set, nei geast dy't troch ús hinne brûst. Lit ús mei-inoar bidde. Yn ús liet wenje Jo, God, en jo troan stiet op de lofsangen fan jo folk. Dêrom tankje wy foar it liet op ús lippen, foar de amme dy't wy fan Jo krije om te sjongen. Lit by ús nea it liet ferstomje, ek al soe om ús hinne de wrâld stilfalle. We sille ús betrouwen yn Jo uterje yn ús sjongen en it liet sil ús leauwen befêstigje. Mei it liet drage we elkoar. En hjoed bidde wy foar wa't yn wurd en toan mei stimme en ynstrumint Jo namme heech hâlde, sangers en muzikanten, komponisten en dichters. Dat hja it amt fan de lofsang besette mei gâns harren amme op de wjukken fan Jo Geast en hieltyd wer ús, Jo gemeente, ta sjongen oantrúnje. God, harkje nei ús bidden. Lit ús stimme hieltyd wer it ynstrumint wêze dat wy brûke om te roppen om ûntferming. Om te suchtsjen en te bidden út namme fan hiel jo skepping. Om te sjongen en leaf te hawwen en elkoars nammen te segenjen, tagelyk mei jo namme. Te segenjen mei ljocht en te groetsjen mei frede. God, harkje nei ús bidden. Lit it liet yn ús hert ek ús hannen stjoere, dat jo wil dien wurdt, dat ús hert ús langstme roai jout en der krêften loskomme dy't it sykjen nei frede mooglik meitsje. God, harkje nei ús bidden. Wy bidde foar dyjinge dy't gjin reden ta sjongen ha, wylst hja te krijen ha mei fertriet, in earmoedich libben, in protte argewaasje, djippe eangstme, in gefoel fan ûnbemind wêzen. Wy bidde dat ús oanwêzigens treastigje kin en ús lieten hieljend wurkje meie. God, harkje nei ús bidden. Wy bidde foar wa't net sjonge kin om't hja sjogge hoe't de goede ierde ferwurdt ta woestyn, om't der safolle ûnrjocht is, mar by minsken te lyts en te swak om dat te kearen. Wy bidde dat wy de lieten fan ferset en de fisioenen fan befrijing nea brek binne. God, harkje nei ús bidden. Wy bidde foar wa't net mear sjonge kinne om't hja harren pânsere hawwe. Wy bidde dat de leafde yn harren wer ûntdutsen wurde kin en wer in plak krije kin. God, harkje nei ús bidden. Lit jo leafde yn ús wenje, jo Geast yn ús opljochtsje, dat we de moedfearren net hingje litte, mar trochgean doarre fan krêft ta krêft. Wenje yn ús mei jo Geast, as in liet dat jo sels yn ús herten skriuwe. Harkje nei ús bidden. Hear, bliuw by ús, ek no't it jûn wurdt en de nacht komme sil. Bliuw by ús en by jo hiele tsjerke, as it jûn wurdt nei de dei, as it jûn wurdt yn it libben, as it jûn wurdt yn 'e wrâld. Bliuw by ús mei jo genede en goedens, mei jo treast en seine, mei jo wurd en sakramint. Bliuw by ús as oer ús komt de nacht fan besiking en eangstme, de nacht fan twivel en oanstriid, de nacht fan de strange, bittere dea. Bliuw by ús yn libben en stjerren, yn tiid en ivichheid. Harkje nei ús bidden. Harkje nei ús bidden, dat freegje wy, ek as we no yn 'e stilte Jo sizze mei ús hert, datjinge dêr't we gjin wurden foar fine kinne. God, sa bidde wy, harkje nei ús, ek as wy no sjongend bidde. Yn ús hert en yn ús hûs. Yn ús kommen en yn ús gean. Yn ús libben, op ús syktocht. By de ein, nij begjin. Thús te bringen. Amen.